Membru Polísia Militár na'in 36 termina formasaun kona-ba maubere hitu, enkuantu na'in 10 termina segundu estájiu kona-ba batedores. Vise Xefe Estadu Majór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Calixto dos Santos Coelate hateten, projetu ne'e ho naran Maubere, ne'ebé prepara membru Polísia Militár sira bele halo servisu polisiamentu iha área militár nian. Coelate informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha formasaun maubere hitu iha edifísiu Polísia Militár Kintal Boot, kinta-feira ne'e. Majór Coelate afirma, formasaun ba membru Polísia Militár ne'e hahú kedas iha tinan 2005 to'o agora, sei kontinua inklui ba membru PNTL bainhira presiza. No Majór Coelate fó agradese ba governu ne'ebé bele kondisiona ba Forsa Armada liuhusi apoiu Orsamentu Jerál Estadu, inklui kooperasaun bilaterais ne'ebé governu estabelese ho parseiru sira. Kona-ba rekrutamentu espesialidade ne'e, sein dúvida, no bele koloka sira iha kualkér pozisaun tuir nesesáriu ne'ebé iha. Rasik asiste ne'e. Portantu, ohin komandante da unidade rasik, nia breves palavras, nia hato'o. Ne'e formasaun da Polísia Militár hahú 2005 i kontinua to'o agora, portantu, ne'e maka projetu ne'e ho naran Maubere, ne'ebé Maubere 1, agora ohin to'o ona Maubere 7. Portantu, ida-ne'e prepara ita-nia Polísia Militár sira, atu sira bele hala'o servisu polisiamentu iha área militár. I mós sira fó apoiu ba iha Polísia Nasionál, bainhira ita-nia governu presiza. Ohin mós inklui batedores sira ne'e durante, karik ida-ne'e hanesan mínimu ka, parsialmente ka? Quer dizer, ne'e la'ós mínimu, ne'e sufisiente, ne'e ita agradese tebetebes, tanba ita-nia governu bele kondisiona ba Forsas Armadas ho meius sira hanesan ne'e, liuhusi ita-nia Orsamentu Jerál, i mós liuhusi kooperasoens bilaterais ne'ebé ita-nia governu estabelese ho ita-nia parseiru sira. Ekipamentu ofisiál ne'e karik, agora data rekruta iha prosesu laran karik sei aumenta mai prosesu. Portantu, sira ne'ebé foin daudaun iha prosesu rekrutamentu sira-ne'e ba espesialidade. Portantu, espesialidade sira-nian aban-bainrua, sein dúvida, se karik espesialidade ruma ne'ebé nesesáriu atu koloka iha Polísia Militár, sein dúvida, tenke koloka balu mai. Ohin mós komandante Polísia Militár ko'alia katak iha dezafiu ida, difikuldade sira iha infraestrutura Polísia Militár, komandu. Sein dúvida, ne'e dezafius ne'e la'ós de'it iha Polísia Militár. Portantu, Forsas Armadas ne'e kompostu hosi unidades ne'e barbarak. Hanesan aman nia uma, nia labele haree de'it ba oan ida. Sein dúvida, iha uma laran problema barak. Problema sira-ne'e, ne'ebé problemas mai hosi ita-nia governu rasik, ita haree, ita-nia forsa orsamentál hosi ita-nia Estadu ne'e sufisiente ona. Halo ona buat ne'ebé ita bele dehan katak sufisiente. Se karik ita kompara ho ema seluk ne'ebé hamriik uluk liu ita tinan 20, 30, ka tinan 50, ita-nia kondisaun di'ak liu. Enkuantu Komandante Unidade Polísia Militár, Tenente Koronél Abel da Costa Xavier Niki dehan, Polísia Militár estabelese iha tinan 2005, altura ne'ebá membru efetivu iha na'in 32, no iha tinan 2007 aumenta ba 43, kada tinan aumenta hela de'it. No formasaun maubere hitu ne'e hetan membru hamutuk na'in 36, no kada tinan sempre hetan númeru boot, maibé área servisu Polísia Militár nian mak la luan liu, kompara ho rekursu umanu ne'ebé iha. Ne'ebé totál membru efetivu Polísia Militár husi maubere 1 to'o 7 ne'e hamutuk 259. Sai sasin dehan katak Polísia Militár iha tan pasu ida, aumenta tan ninia efetivu. Lala'ok Polísia Militár ne'ebé maka inísiu to'o agora, entaun ha'u sei konta fila fali ida primeiru, primeiru Polísia Militár harii iha 2005. 2005, ita hetan efetivu 32 membru. Depois, ba iha 2007, ita hetan tan membru 43 efetivus. Ne'ebé tinan-tinan la'o hela de'it. Tinan-tinan la'o hela de'it. Tuir ninia ritmu, ita-nia governu ninia orsamentu. Ba dala tolu ninian, 2010, ita hetan efetivu 35. Ba dala haat nian, Maubere 4, ita iha 2013, ita hetan 30 membru Polísia Militár. Ba dala lima, bolu dehan Maubere 5, ita hetan 46 membru da Polísia Militár. Maubere 6, ita hetan 37 membru da Polísia Militár, ida-ne'e ba dala hitu, ita hetan 36 nafatin. Ne'ebé efetivu ne'ebé maka ita hetan kada tinan efetivu boot. Maibé servisu ba Polísia Militár, servisu mak boot liu fali de'it efetivu ne'ebé maka ha'u temi ba. Ninia totalidade, Maubere 1 até Maubere 7, hamutuk 259. Maibé la signifika katak sira-ne'e kompletu. Balun transfer ba unidade komponente seluk, balun fila ona ba Aman Maromak nia kona. I metade uluk krize 2006, sira mak sees an hosi unidade Polísia Militár. Ne'ebé efetivu agora daudaun iha 222. Ida-ne'e maka agora iha. Ne'ebé ida-ne'e de'it maka ninia lala'ok formasaun Polísia Militár. Ne'ebé ne'e kontinuasaun. Kontinuasaun karik ita-nia forsa sei iha tinan-tinan ita sempre halo. Serimónia ida-ne'e la'ós ba Maubere 7 de'it, maibé iha mós estájiu ba batedór. Batedór ne'ebé maka agora daudaun iha ita-nia oin. Sira foufoun tuir selesaun hamutuk 13. Depois, kuandu sira bá tama iha primeira faze, segunda faze, testu, sira na'in-tolu lakon, hela mak 10. Buat ida motór, ema bolu batedór ne'e, ne'e la'ós fasil. Ne'e la'ós motór mio ka, motór ema bolu ne'e motór bebek ki'ikoan, mas ne'e motór ida nia todan hanesan ho kareta. Seda nia todan seidauk hanesan. Entaun ninia pezu ho kareta Honda Fiat ne'e seidauk hanesan. Ninia tenke nia uza mina 60 litros mak nia foin bele la'o. Mas kuandu menus 60 litros motór la la'o. Ne'e kualidade di'ak. Ne'ebé ha'u agradese boot, agradese wa'in ba adidu Xina, ne'ebé maka marka prezensa ne'e tanba nasaun Xina bele oferese motór ba ita, liuliu ba primeiru sira fó ba ita-nia forsa espesiais, UEF, depois naquela altura, UEF labele sa'e motór boot hanesan ne'e, entaun transfere mai fali iha unidade Polísia Militár, unidade Polísia Militár mak iha área espesialidade ba batedór. UEF ne'e área ida be nia presiza monta tan kilat husi oin kotuk mak nia bele uza. Mas kuandu labele, entaun nia tenke entrega mai iha unidade Polísia Militár. Komu ida-ne'e maka dala ida tan agradese ba adidu Xina, tanba sira bele. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.